Vreizh eus an avezet an amzer fall, a glav bras hag an orbel teñval. Deus gouzan vet nerz ar boalarn hag ar mor o tarzan ouz e c'hereg. Met daouz d'an ol amzer krise e chomson, stagouz e vein gran, kreñvoc'h eget ar glav hag ar gorventen. Deus ivez an avezet ar yenien, ar skorn hag ar mantoù gwen o c'holein e douaou, hag evel se chom kouzet e nerz, betek matis troio ar goulou. Pas eo an eol da sklerigenan e morioù hag e lanadou, e te Vreizh da vez an urvro a livioù, gant glace don ar mor, gweredou a rou hag aoz plan an eol. Urvro e deus gouzan vet, urvro e deus talket, urvro e deus at kavet e goulou. Rak Vreizh ne bleket, Vreizh a chomson, Vreizh a chom bet.